Чӑваш Енре ялсене аталантармалли патшалӑх программин кӑҫалхи тапхӑрӗ вӗҫленнӗ тесен те юрать. Чылай районти объектсем хута кайнӑ ҫав вӑхӑтрах килӗшӳ йӗркине пӑснипе ӗҫе вӑраха янӑ подрядчиксем те пур. Кун пек тӗслӗхсем пирки эпир хамӑрӑн кӑларӑмсенче каласа кӑтартнӑччӗ. Ҫак кунсенче вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар тӑрӑхӗнче пулчӗ. Ҫӗньял Явӑшра та строительсем хӑтлӑ ҫул тӑвас вырӑнне урамсене пӑсса хӑварнӑ. Ҫӗньял Явӑша машинпа та ҫитсе пӗтме йывӑр. Аслӑ ҫултан пӑрӑнсанах шӑтӑк-путӑк асфальт пуҫланать. Яла кӗрсен вара ҫул пачах та ҫук. Вилме выртсан та нимпе те кӗрсе тухса каймасть, йӑтса каяс масарӗнче. Ни скорый килмест, ни нимскер тухма та май ҫук. Эп ҫакӑнта упаленеп алли тӑлар ҫулать упаленсен, ури тӑлар ҫулать ҫакӑнта. Кӑҫал кунти икӗ урамра асфальт ҫул сармалла пулнӑ. Анчах та техника нумай ӗҫлеймен. Строительсем хура тӑпрана хырса тӑмлӑ хӑйӑр тӑкнӑ та ялтан кайнӑ. Кунти халӑхшӑн вара асап пуҫланнӑ. Атьсене аран сӗтӗрсе тухса ҫитереттӗмӗш автобус ҫине. Кунта майӗ ҫук. Вон леш вӗҫӗнче утас вӗт та. Ҫав кунта вон ҫӑрса тухса пӗтерчӗ. Ҫуркунне вара вертолет саккас тумалла пуль те пӗр атьсене илсе тухмашкӑн леш пуҫӗнчен. Шыване пулатпӑр ӗнтӗ уже, все, юхса катпӑр. Кунтах пӗве ҫумӗнчи шыв юххисене те айлӑмра мар, ҫӳллӗ ҫӗре хурса хӑварнӑ. Ҫакӑ каллех йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Яла сӗт пухакан машин та кеми пулнӑ. Кун пек выльӑх тытма та йывӑр теҫҫӗ. Сӗт ӑҫта ҫити йӑтаҫҫӗ ҫынсем? Вон шоссе ҫине тухаҫҫӗ ӗнтӗ, йӑтаҫҫӗ. А мӗн чуль унта утмалла шоссе таран? Миҫе Километр, километр. Ҫӗньял Явӑшри ҫулсене хӑҫан туса пӗтерессине пӗлес тесе эпир вырӑнти пуҫлӑхсем патне ҫул тытрӑмӑр. Палӑртнӑ ӗҫсене уйӑх каяллах «Партнер» холдинг пӗрлешӗвӗн вӗҫлемелле пулнӑ иккен. Вӑл вунӑ миллион та 53 пин те 148 тенке 66 пуспала выляса илнӗ. Темскер ӗҫне тытма тытӑнчӗҫ только августра анчах. Килетпӗр, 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 килетпӗр терӗҫ. Кӗтрӗмӗр, кӗтрӗмӗр. Августӗнчен тума пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Вӑхӑтра ӗҫне туса пӗтереймарӗҫ те прахӑҫларӗҫ суд урлӑ, суд урлӑ прахӑҫлаттарчӗҫ контрактне. Контракчӗпе халӗсем ӗҫлеме пултараймасть. Шел пулин те, вот Ҫӗньял Явӑшри партнер холдинг организаци выляса илнӗскер ҫулне тӑваймарӗ. Вӑл районшӑн питӗ пысӑк ҫухату. Мӗншӗн тесен ҫак ҫула туманшӑн килес ҫул каллех тепӗр ҫак объект пирӗн ҫухалать. Эпир ун вырӑнне Ҫӗньял Явӑш вырӑнне урӑх яла кӗртме пултараттӑмӑрччӗ. Ҫавӑнпа та ун пек ӗҫлемен организацине ҫирӗп ответ тыттармалла. Ответлӑх ҫук пулсан ҫул тума кӗрсе кайма унта кирлӗ мар ун пеккисен. Транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ялсенчи ҫулсене ҫӗнетес ӗҫе Чӑвашупрдор пӗрлешӳ йӗркелесе пырать. Юпа уйӑхӗнчех вӑл Партнер холдинг пӗрлешӳпе тепӗр икӗ килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ. Явапсӑр организаци Йӗпреҫпе Ҫӗмӗрле районӗсенче те шантарнӑ ӗҫсене пурнӑҫламан. Элӗкпе Патӑрьел тӑрӑхӗнче те ҫавӑн пекех лару-тӑру. Кӑҫал тӑвайман объектсене ҫитес ҫул урӑх организацин тумалла пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим.